Халгынча тустурда республикада келбектер кирене улухайг салча, иди путохста толдырып, Катышевтын аданан культура кененен тогынчылары, Хакасиядагы келбектернен айгышчын тустурга үннетен семинарлар иштерсханар. Анын пастага чардыгында Агбынзар пилистернен улезерге тыва паза пүрүт республикаларынын саблык артизе Менгелен Сатхы хыртылган. Кирек ходить, кирек пистан. Мандала тохнчелар улар шапсах нагзлар там не мэ сахстарн курстерн аларга кирек. Пистан ещё тат не мэ Шалгинованы мелодия знажа и челларам улар манда жарки коллективинге не мэ фрагментар танец с кем не перехчелар. Ну анзова жахса. Саблық алжы телбектеріні қайды тұрғызырға актерінің пластикасын пазы ұзын ұрты теледір оңдайларыны көсіткен. Ол оға сидік тоғыз, аның арбалетке үгіріншіткен ұстарда ағачылырдың көнікшелер. Пұсықтығының үгірідігіні темнен ұлыс телбектің өн сағызын сезіндіріп, алларыналы көсті кетсілген. Мындазы пастағы орынға телбектің музыкызы сықыз келче. Аллах тұрған қарлығының байрым болшы, олар қыстар анда. Сарнасчалар, да, кыгличелер, плесецалчалар, пурчу, хазычах, ужоны, сағыпша. Менгелен Сат Тұрқысқын Келбек, композитор Татьяна Шалгинованың музыкасының палғылыстығы. Анын арда ол позны қады сыйық оңды елі перілген чилі хайы тіпчіндің апарыбзар. Сағымза үгіредігдің басқы, саблық жаячы күн чахаяға ансамбльға хайпре частарын асперігі керек болар. Ал жыны андығырық сақысының, Кадышевтың адының культуры күнінің тоғын жылары пісер қықыртқынар.